dipasu-pasu Tuhanta di hita na martua boru, biar ma panggabean, biar ma panghobasan. Di jolo ni jabu na marampang na martutu, Tuhan sigomgom na sai sinon. Di alaman palepasan ni boru, panghimparan ni anak on. Jadi i ma amangboru, nunga bosur hami mangan indahan na las. Dohot ma mangan na marsaudara i. Jadi amangboru, biar ma i pamurnas sude saudara na i. Mana na pina ma i tanah Cipator di Simalungun. Ima tutu. Songon na pina dua-dua. Asa bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Asa horas ma hami hulahula mula manganhon sipanganon pinantikhon hamuna i. Bandana ma di hamuna raja ni boru nami na mangalean. Jadi nangkaning amangboru, pasahat hami do hepes tio-tio martonga indahan na las. Jadi ba dipasu-pasu Tuhanta marhite tangiang nami hulahula mula Sitindaon on. Jolo ma parnidaanmuna. Jala las ma roha ni hamuna raja ni boru nami, partua ni Amanta Debata. Ala sini ma sipompa golang-golang pangarahutna. Otik so sadia be dengke sitio-tio, dengke simudur-mudur na boi pasahat hami tu hamu raja ni boru nami. Tuhanta ma na mamboan pasu-pasuna. Raja ni boru. Mauliate ma di Debata. Mauliate ma Tuhan. Molo tung pe godang so tong ma boan di tangiang, dia saudara na mangihut, asa siuk na pinahan, boi muse Tuhanta na ro, boi patupaon nami na usung asa siuk na pinahan, boi maradophon dia pangkataion. Raja nami, hata ni natuatua na mandok, molo tung songon i pe tulang na boi hupatupa hami angka ianakhon on, mangasi ma antong Amanta Debata, sai godang ma pinasuna. Tangkas nangkaning songon nidok ni raja i, dengke sitio-tio do indahan na las. Mauliate ma di Debata, sai tangkas ma i ditangihon Amanta Debata i tangiangmuna i raja nami. Dipasahat hamu dengke sitio-tio. Anggiat tio hami sude angka pinomparmu. Lumobi di na naeng mangulahon angka silangkap ni rohana, angka sinamot godang-godang. Raja nami, tung las do roha nami. Tangkas do i nangkaning dipasahat hamu dengke na mangkorhon i. Anggiat ma mangkorhon i dipasahat Tuhanta. Di hamu pasahathon tu Amanta Debata di tangiangmu, las ni roha ma di dapotonon nami angka ianakhonmu on tu angka joloan ni ari. Raja nami, hata ni natuatua do na mandok, bagot na marhalto inna di agatan di robean. Mahoras do hami angka ianakhonmu na manganhon dengke sitio-tio dohot indahan na las. Sai marlipat ganda ma i dibahen Tuhanta di hamu angka raja i na mangalean. Songon i ma raja nami, songon sipanganon, songon na sinari angka ianakhonmu na tu hamu raja i. Mauliate ma di hata ni boru nami. Marsiangkup do jala hundul amangboru, marsiuju songon na marperak. Dia ma laklakna, dia ma ulokna, dia ma hatana, na pina partubuanta sadari on amangboru. Denggan ma hamu marboru. Mauliate ma tulang na burju. Ima tutu songon na dua-dua. Molo martutu inna raja, ada i do. Nuaeng pe raja bolon, tulang na burju. Dia ma laklakna, dia ma ulokna, jala dia ma hatana, dia na nidokna. Raja nami, di ari na uli, di bulan na denggan, di mata ni ari on, di na mangkalashon ari hatutubu ni Tuhanta Jesus hita. Jala i ma haroa paniroon ni Tuhanta, lumobi di hami angka pinomparmu. Songon i nang hami angka pinomparmu. Asa tubu haroa na uli dipasahat Debata, dipatongon di hami angka pinomparmuna. Raja nami, di pungku-pungku ni angka natuatua, na marsangkap hami, hupados hami tahi nami. Hami na marhahamaranggi, angka pomparanmon. Na pertama, di dos ni roha nami, dos ma roha nami mangido tangiang sian Amanta Debata, lumobi sian hamu huda-huda. Asa adong dalan nami di na marsangkap on angka pomparanmon, ima anggi nami, pomparan ni Sibolan Pulu, di na naeng patongtong tubu nasida, ima tubu ni ompu nami Sibolan Pulu. Di bagasan ni raja nami, mauliate ma didok hami tu Debata. On ma roha tingki di lungun ni on angka anggi nami on. pomparan ni hahana na dua i, Hutaraja dohot Sibosi. Dihehei ma on sude. Jadi molo au, molo hami tulang, memang na sai laho ni, tak au bajolo anak kos, masai dulu. Ala ni on pe ra hulala angka anggingkon, tong na pola, so tong asing roha ni on molo hudok na tikon. Ala tu angka na tulang pe nga 2 taon. Na jolo tulang ma songon on ma lelengna. I do ganda urok na masa i, jala somba, somba nami, jala bolo, anggo anggi nami on, nga sipata, sipata on. Jadi mauliate ma di Debata, didungoi ma on, disungguli ma on. Dohot sude pomparan ni Daud, Sitoba Pakpahan. I do baen na martubu di bagasan ni ari on. Jadi di bagasan ni raja nami, mapos do roha nami, boru ni rohamu angka denggan. Mungkin angka hamu pe angka denggan, sai boto hamuna anak ni ibebere muna. Tangkas di roha. Ala ni aha ibaen na hudok songon i? Ompung na hinan pe i do na hudok i. Ndang hadupa, ama do. Ama rere, anak ni ibebere. Jadi tulang na tubu, anggo hami pe parongkos roha. Ala na tangkas i hupatorang i tu angka daging. Molo pomparan ni ibebere tu Pakpahan i, au paboa i tulang. Jadi tulang, i do tulang. Jadi ima tulang. Jadi marsogot muse. Ari, orang tua i. Diloas ma hita. Diloas ma ni on angka anggi nami on. Atau khas sukses tu na songon. Pos ma rohanta di tuan i. Hormatanta do hita. Hormatanta hita. Hita pangulahon na di kos. Jadi ima laklakna raja bolon. Ima unokna. Ima hatana, jala ima na nidokna. Ima pasahat hami tu. Mauliate ma. Dok pamrina pun. Di na nihatahon muna, hata ni partuanta di sadari on. Tangiang do hamuna sian hulahula muna. Ala pasada tahi ma hamuna pinompar ni namboru nami. Di sangkap ni pinompar ni namboru nami, sepuluh ni, sepuluh. Antong amangboru, asa boi adong bere nami martangiang. Debata. Tangiang on, tangiang on Amanta Debata. Paborhat ma tu Debata martangiang. Jadi on ma tulang. Jala ujungna ma, pangidamuna, pangidamuna, pangidamuna. Bangsa ni ari ni. Asa baik ma pagabe na pinahutaboan. Ari ni pinompar ni namboru nami, pinompar tu gabe, na tangkas na bulu bidahan mas paul. Asi ma roha ni Amanta Debata, na parhemuhon hamu boruna. Anggiat na dipasupasu Tuhanta hamuna. Denggan saur matua, patudu pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Tangkas dipaboa hamu hata ni Amanta Debata on. Dalam tangiang huhut pasada roha hamu parhemuhon hamu boruna. Horas jala gabe. Iang boru. Ala pasupasu. Ala partangiangan taon. Bahwa taon nami. Bar dalan ni tangiang nami mamasumasu hamu. Hamu, hamu na. Jadi mauliate ma tulang. Ia molo angka tulang, jadi pe, jadi dia muna, nani, mana menurut sejarah, kedua itu paling Jadi, ma, tutu ma, dia ma hudia, dia hudia. Sai tor boi. Ayo. Jadi, pinampar itu nomor 2. Cukup kita. Abang pinampar, abang parpagayo. Abang sosde. Sat, sat. Tupu Kasiman. Tupu Kasiman. Idia, idia lae si Ide. Si Munte, si Munte. Molo rasa suru ma jo hita. Ate amangboru, angka boru nami nga i dia. Ia do hamu. Adong boi sanga amang, anggo so adong ina. Kabalan i do hamu. Ndang boi ma to, hani ise do? Full memory. Ndang video. Lah video foto sarupa do. Ndang boi ni. Amanta Debata do pangalap tua, horas gabe ma hamuna diparorot. Leleng ma hamu mangolu. Tongtong ma hamu di bagasan hipas ni pamatang manjalo panggabean. Pasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu on, dalan nami martangiang tu Debata. Sai pasahat Amanta Debata ma di hamu parhorasan mardongan panggabean. Teh manis, teh manis. Boru natuatua pinompar ni Ompu Tatar. Boru Siabolongan. Boru Siabolongan. Di hamu sude, boru natuatua. Masuk aja dulu. Jamot, jamot. Jamot. Dison ma boru Siabolongan. Dison boru natuatua. Maju, maju, maju. Boru natuatua. Nga ro be nian. Boru natuatua do. Boru natuatua. Ya, boru Siabolongan do. Boru Siabolongan. Anu, lu si kijang. Cuma boru pinompar ni Ompu Hemper do. Boru Siabolongan pinompar ni Ompu Tatar. Di hamuna bebere nami. Ala boru ni amangboru nami tu bapak pamu. Didok na dua-dua anak siteli-telian, boru sibulang-bulang. Molo hubaen hami rentamuna di na matura ulaon di kedua-duamuna on, di na pinompar ni amangboru nami on. Toho ma hamuna boru sibulang-bulang di tonga-tonga ni hula-hulamuna, pinompar ni amangboru sibulang-bulang. Jadi i do parjolo tangiang nami tu Debata. Molo ndang adong boru i patonga hula-hulana, hula-hulana i pe hurang do sangap. Alai martangiang. Martangiang hami tu Debata, tongtong ma dipargogoi Tuhanta hamuna. Mambahen jala gogos tangiang ni hulahulamuna. Mambahen 11 on. Anggiat saut. Tondok ni na duadua. Dapot na niluluan. Jumpang na jinalahan. Anggiat tutu sangkapsangkap ni roha ni hulahulamuna on di angka na sinangkapan ni rohana. Hami hulahulamuna, tulangmuna, Sitinda on, molo hubereng hami, molo tabuka partubuan on, songon adong do bambu ni rohana. Alani aha, boha do na sangkap ni hami on. Niroha ni Tuhan i do, na songon on do keadaanna, sampe marsogot. Songon i do na pemikiranna. Alai pos rohanami, dipadomu ni Tuhanta do angka na parsoli haroan. Dipadomu ni Tuhanta, dipadomu ni Tuhanta. Na gomos martangiang tu Debata. I do molo pangidoannami, alana baen na hudok parjolo hatangku nangkaningan anak sitedian boru Sibulanbulan. Ai molo ndang adong boru i, ndang tonggar hulahula. Songon i do molo adat ni halak Parlaho. Jadi ma tu Debata, pasahat hami ma ulos on, dalan nami martangiang asa margogo hamuna mardongani hulahulamuna on. I do tangiangnami tu hamuna. Sahat solu, tinogu ma tu bontean. Hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu on. Sai pasaut Amanta Debata ma di hamuna parhorasan mardongan panggabean. Emma tutu. Asa sombuan do. Mardomu. Oh, bungi sapi. Jadi na parjolo, sada ma on tu haha doli Saraga. Sada ma tu hita. Hutaraja, ahanami Hutaraja dohot boruna. Ahanami dohot boruna. Haha doli Hutaraja. Tongtong ma dohot ho. Dohot di hahangku na sian Medan. Hahangku Tubakosi na sian Medan. Jadi di sini na marhahamaranggi, pomparan ni Ompu Hutaraja. Tongtong hita. Tu angka inanta dohot borunami. Bere, bere, bere. Tongtong hita. Abang Nikon. gambar. Ini nggak bisa ditolak-tolak ini. Saya sih.